Radio Bulan Dua Vata Mekauti Kenda Vata Mai San Francisco ki Burubura Sema mai ngai waseayani. Ada radio bulan do bata ni bulan ni mata binaka mai ke reto ngana muni vevo soti na kiana mai vengo toka bakalilai na non to programa ene kawini kua ia sonangona do watungone ana watungone ana wata ni o tinga hartu sana numatu mertu sambo ko dikenda to sambo ko tomanda to same do na sarabiu tinga mai ni vosa tiko ia do sanga ni rongo diau ko ia Ondo tukuna tiko ni kina mo ningai subscribe tiko kina YouTube channel baleta ni
Dina ni inda umbokoda na Facebook na bungaranga na raunio ni rongoda binakatunga na YouTube channel. Vati ko ngona yamba leta na kena sando waka bimbi takitiko na lawa ni copyrights. So na sere ndo wakatangi take mai sa senga ni ndo mai rongo di rawa. Senga ni mai rongo di rawa tiko se ndo wakatambuin beka menda mai rongo da au senga ni kila nanongo raingo ni oira kede na ndo langa sere rana ndo ngiri-ngiri ngo ndo nangoni sale ro ni makete takitiko kina na non talenti ia for some reason e senga ni vatiko ya na vakasama se na kena itukutuku ni ka ndo da bututu en buturarani mona liva na algorithm ni Facebook e senga ni vakatarani nge rongoda ngai dona vakatangi e vakaive toto wata tuke ni vakatangi ka sarto bitatu na kena copyright ya sana mboko di saranga mikina ko ya sana ngona una kera bibo so titu mandanga ni kena o sana kera bibo so titu mandanga ni kena me monina vo so ti tiko na sana ngona e senga ni to na e senga ni nando rongo tiko ya ni na nonda to programa i senga na lenga ta tosti nga se vadava o tonga rusa nga bula kavana miniti me 5 na kaloko ana 5 na kaloko na 5 na tini na miniti and then na vakarorongo i tala no tiko kena kinandua na longa new rongo liu se na longa new kanda kilaro new kainda mai tau ya vuke kina se dio sanga bulu ka dio mbeka na pasende ni tau ke nda ngole mai Amerika and mai tau ya na longa new go o ya na caregiving dona keni tala no anda na mai rongo da tiko na kavini kua 75 na tini na miniti wakambula tala tiko ya ne veke na sema tiko mai na kavini kua ndo mbula vinaka ke ni singe sema vo mai kere wasi atonga ni no da to bata tundo mai ve sema tiko kena na ve kavini moniti kena vakarombuka ni tungo ni California sena nito tungo ni California bula te Amerika mandangango e ve sibitu na ngaunai go ke to visi bitiko na tolu na yaua ke to mai na East Coast ya mai New York, Pennsylvania na vanova ya e visi bitali tunga kito na tolu na yaua ke to mai viti ke vat ke kim do mai viti to visi bitiko na vana yaua. Ia sa vakanui ni venaka tiko yani vakambula tiko yani se venga na vanua ni sema tiko me kina e na kavi venaka ni kua o nui taka ni mbula venaka tiko ke o ni senge sema vo mai o se tongani na nondo to bata rautalangani o ni sema se o subscribe kin YouTube channel Radio Mbulando Vata YouTube channel na ve tala noa ke ve sara ndo mai vakaidori tiko na nondo to programo e na ve kavi rauni o ni ngeli rongoda na ngona ngau ni ngalala kina e na nondo to bata se na YouTube channel na noa aruna ve tala noa runa nondo bulange na noa o ke lani sombeka ve kimniu ni adalata ko sereti kimni ki roa ve tala noa na noa ke tala polia si tambulutu e na vuku ni venga rabi vakaidori tiko mai Australia ka vakatelanga kina na nero mai e ve tala noa talitunga na noa ke rto e na Skytrade International dona kambani vou ka senge mai tau iabu tiko ngoi California senge wakarau lako eni gona matai ni non reto delivery vida toka na pack mai wakamadala te tiko ana noa gona mbula pack na chaser pack wate ke na mangiti pack kena wakamatai lalai se amati ngā mai kena Radio Mbulando Vata ia ke roa me vetal no tiko kena ke na nduberto na turanga erto sa mai didi waka tiko na business ngo tiko talanga non reto Facebook page ka dareda na itamba e mbita toka mai na nungu turanga taungo turanga ni na mosi e sambo totoka wakoti na non reto tostoso ni erto tuku norto na iaia kede e na erto me mbiuta vatango me mbula pack, chaser pack, se mangiti pack erto kota saranga me viti kene mbala sanga talinda na vanongo me erto voli kinai direct from the source me viti kena rau talenga ni erto vakota serto ke bakarto sa kote ani na nomu pack whether it's a mbula pack, a chaser pack, se na mangiti pack gai tu e sona nomu ia ia no waka o vinakata me na waka o wakata tole viti erto rau talangani na kauta waka o sare viti ana kena ngonda totolo tundu ana lamani vidanga na singa e vai ana non reto benga ravi na dua tala singa ngo ke tona game ve tal no tali tiko ni kina ia
koe au surit kamnini se maiani se ningeli rida na nonretu ne roa vital no tiko na noa e na nonretu Radio Bulandu Vata YouTube channel mena gai matata vakisara na vekau wakamadala takatiko ningo e na nonretu kambani na Sky Trade International. Bula vinaka Lusitano Aisa, happy new year maramatau. Oni taka niando bula vinaka tiko mai na o wakasama tak tingo na dava na dani tal na dani no mundo ngoni sala dua na ngoni sala sambu rongo vinaka tina na dani no mundo ngoni sala o wakasama tak tingo bula vinaka wakatala kina vino batuni wai vinaka wakalevu na siama tiko mai Fairfield California ndo bula vinaka Jim Serewai vinaka wakalevu na siama tiko mai ne kavini kua wakatala kina vitu kiti vesikula wakanuni vinaka tiko ani vikimni vikimdo mai American Samoa isa bula vinaka si teri marama wakanuni vinaka tiko ani vikimni Sunset Avenue vikimdo na Sunset Avenue do bula vinaka totoka na do rongo vinaka tiko bio na dani no mundongo ni sala wakambula talitingani vinela chileta na wanga liva wakanuni vinaka tiko ani vikiman rao na vitumbuni mai batini wai ka wakatelanga kina ve chochi sili nimbula vinaka happy new year marama na itali si uli vitin rendre wakanuni vinaka tiko ani vikimani na kavini kua wakatelanga kina ve savinada temo wanga ratu vengana vnoni sema tiko mekina na kavini kua wakanuni vinaka tiko ani vikimani Joseph Ali nimbula vinaka to rangatau vemba kana se buru ni tiko kina na segelevu ni kua ni takani na rauni na dua tali tengah mai na tala noa mai na longa niu gore tamani longa niu ni do really niu tiko kina na veisinga koya na rauni na duambeka na tala noa mai na nomundo longa niu dombula vinaka mai Seattle bula vinaka na yasa toke langi vinaka wakalevu na siama tiko mai na kavini kua Vibes, baby. Say
vibes, baby. Buna no muy ngole ngole Tau bakabuna non randote sobe re randau bakote Samote le sisi samote Nambalui sisi ruin ravia Reu dabu bakan reu ni bua ni kabika Nindau kala tuna singa sisi ngori ke muy namudina Samote le sisi Samode, Samode, leisi Samode, que muy dabuna no muy ole ole, tau bakabuna non randote sobe y re randau bakote, Samode, leisi Samode. Mrs. Titilia Naitini, da rungo di kina na vi ulu tanga bimbi, kan da unrende na kina vi talo ki se o sei ena matana levu, ulu tanga di tosa ki liu, vi boong giti kan dau vele beti. Romodan ni 7 na tina miniti viti na vi singa tu city, 7 na tina miniti ena vi singa muniti emerke. Na damu ikalawa kay Mrs. Titilia Naitini, Romodan dundunga, and radio bulan duma to San Francisco, bekauti kanda batamay. Doyan Robina ka naman raman na ita. Ito samba di ba kusa-kusa iwe? Yanra na ita. Kita sili katalaw manday na Orange Lounge. Maleka. Warasan ba di kata-kata pinakasar tu nga toboy, simbang bakaw. Ngay way dala tu kinambat. Ko yang serengan kori, sono ngono santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko.
Keba kitusan ng berata ni baga singelebu, kitusan gali baga kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw buka singelebu siya buka kabi, baraw tayo ito buka manggo sanggay to toka na buno ni kana. May namenda to identity, kanay buka singelebu siya buka kabi, may baka na buka sekera, na sui, ikatabu teke, roro buka lolo, kay na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Yang dua tala na tamang ni Divine Group of Companies. Dola na walna kaloka na mataka, kina walna kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolo dua, Orange Street, Santa Rosa. Nunggu chisu, nunggu banua. Dorongo de na vima mani ono kina vitu ene kawani bugululu we kemadawa California. We mani ruane kavi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemadawa viti. Warotaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogondya na Radio Bulando vata San Francisco, me kauti kenda vata mai. Nauna na lewa ni nondo soso, enda sa senga sarangan nikla na dapat menda vaka talutaka buka singilu utaka siya buka kapitang. Nika kuni lo malenga. Sa tipin dono munua, eraw ni buka dingo ikimunyo. Waya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na vay matanggali kaka na digina. Mebaka na karitua, waraisi, na logo, palusami na buwaka, na kaiwa soso, na dalo, na toa, na kukonda, bay nga ni ka ng gamure. Nakaka na buwa malang, mebaka na steak, gay bakay loka, tabiyo ka na kauslo, surua, o tatni. Gailan ko pata na ka na pie, ng bani kay na manray. O yan, na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rosa nga no direct message virto, giri nga kina, bitu sa iwa bitu, tolo dio tolo, doon limono, se, o nga wala sarang alit tumiko may nanumota e na dio maluma Billy Street waya e Santa Rosa, California. E raw talangan ni rito ulit dilibot na kanin na kaya mukatalaw sing lebo siya wanga kabi kaya may Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Radio Bulando Vata, me kauti kenda vata mai San Francisco ki bura-bura. Sema mai ngai wase yani.
Inga Sandina Sarau nandomoni kutunga keva kau sa lako na dingoma meva kai mai Sera takatunga ni Avikenda Rosie Songeta and a radio Bulando Vata San Francisco e kavitiko ni Vakarambukan dendai In the kalima search ni for singa epic ni bargain. Bula Chanueri o Siritikam ni and dona ngona leka ngango and na rongo da tiko kina dona itala noa mai na longa ni niu mai na longa ni niu ki leile vundundu Avikenda tau na sayadara mai Amerika ando tuko na tungo e roniu kai dio sanga bulu kai dio na pasende Avikenda na itau keinda sa ngole mai Amerika sio kenda na ngoni viti da sa lako mai Amerika Waka rauni ka Dios ang ka na pasyente bi kanta da mai tika bu na longa ni niu lebun don go sen na longa ni niu go na caregiving na do na keni tala no ayanda na ngai mai rongo da tiko ni 7 na tini na miniti waka da manda na no muy tubu na mbaki go New Year's resolution okelani lebu weekenda sando tiko bu vango na mbaki tiko bu bata keni tubu why not do tuko na tu da waka bini ka ni soli tiko weekenda na idengo ni bulan do tal na Singapore do na Mathau vo ndone mbaki vo me rawa ninda sanga tunga kena me nda waka vinaka taka na nondom bula na ve tiki ni nondom bula ke de sara lewu tu na ve kai so ero ninda kai ninda na sasanga me nda na waka vinaka take kenta tiko kena iau me vale ndona kau sasanga taka tingo me undo vitartar waka wasa ma verto na nongo vetamani baleta ni sa lewu na ngona sa ia tunga sanda osos tunga da osos ke ditu ke lawe ke mdo na siama tiko mai na kavini kua sarangase ke tiko na ngone sanga nindua na ngone leila e tiko i vale waka me all adults anda tiko ke di vale sa vatu ngone au tinga anda sa lako koe lako isanongo na daka da gai visi ndui tu na ngona ni nonda daka ke tau i vale ndo leo mandanga na ngona ke tonge ndo vita rongi takatali sa uti tu vida na singa ai o siniri de kango o koe tiko i vale se siang e baka me ronge ndo kurumbu i takatali nungu ngone lewa ni sa roni uti tu vida na singa baka me ronge ndo kinda mai sa vida na singa go siniri de roti ko ngone go ya na ke uno ndo lava ni na rumo e loka tu o ke lawa tiko i loma e ke baka ndo lava ni na rumo ge lala tu sa ndo vidi dia ke nungu vaka sama rondo kinda daloro sa laka ni na taxi usana ngiri tiko ani me dava saranga ni kito sa vital no rao se sakila rao i vena no tiko kinai nungu ka ngone ndo o koe baka senga ni ndo vale se ni tanto nungu suna e senga ni ndo wase ko na kai tuko na mai sa ndo dawi nga mai tu nga mo koe mai ko baka ko li so nongo no senga tu ni pakai ko senga tu ni do kawai taka kito senga ni kila tu ko tive yo o te saranga mo minga ngai kito tiko vena no kito tiko kinai yo vati ana no de tostoso o sanga mi o vaka vinaka taka tiko na tiki ni nongumbula ya na vitartaro waso matiko ke reto na nonguleo ni matavu vale vaka dava mbeka ke mdo na sema tiko mai na kavini kua na dava mbeka ndo sasanga taka tiko mena se sa no ndo ituba mena vinaka dake na mbaki ngo nungu tukuna tiko ngo na nungu sanga mi o waka vinaka taka dake na tiki no ya ando na app o ando wase tiko ya ni na vida na bula sa oti se rambeka ni tukuna vida na mbaki sa oti o sando tukuna tiko ya ni na app go na 360 na app go e tiko na rani ko download taka na smartphone na nonda taliboni ke nga ronda ka sa smartphone tu Android and iPhone e rani ko download taka kina na app go na 360 e ando na ngoni sala roni ro na kilati ko kina ro vekilai taka tiko baka vewa tini se o ke mdo na matavu vale ke ratiko talinga ngona ngone dona ngoni sale roni dona vitar tiko kina se ke baka mandanga isenga ni torte mo kona na taliboni i koroni o redanga na no taliboni o kilao yo kango itiko isanea itiko mekia e vatiko ando talinga na kai o kilani undo talita kakina na app ngo na 360 baleta ni sonongo ni kona reda ni vango e na tuku na sarti ngamai o kango itiko ikia sabola ka tuku ni mada na taliboni. She's almost out of battery, kona taliboni ando watu ya. Wakasamtak mandia ando nanguni sala vinako ya menda nando vitar tiko kinanda kila tiko se sa tiko ve na kende kasa tiko ve tinandra tonongone si tiko ve tamandra tonongone ko ni wakata kendo na tadingo to no ve ko sista ambalet ni levonga ngana ngono sandurunga do rungo rubi bangarai tiko sa to kan sista wada mo download tang na 360 ngeto no ko senga ko saranga baleto sini binakat menakila ko na dende ni nambala ni ngono boli tu kina ve rose boli tu ve Macy's
Dua talawaka sama ya. Tona sinivi kila tiko me to sinivi na kata me na kilai va dava to na balalavu ni no to voli. So we can to sando do puindi levu toka na voli to sana kila tonga suka ni vale le biu tonga na vanua na voli na ka ni sule voli mai merto kuni reda na kena vo. Ya tiko nga na nonda tondo sangami to kilai tiko veio kenda to ikasa mataka ni ko ke rovital no tiko na dona no tokani ke rovinda de va ke taksar tiko ni o ya ndo veio ali teki neita do veio ali teki neita sa do ngiringa no tro iksa tungo reve dabe ko sini check in make na baleta ni ya ke vakasa vida na ya ua au sanga ni sini dona ngiri mai ya alguém do viu ali te que conhece que lava cana reverse psychology sobre quem tu naquela tico asa do girian eu sabango o iko sa TV dabe ko ik no mo check in tico mai check in mai na headquarters me do vatu ya siga levo ni ko o te ko vu na no do programa tinga mai boko tu yani so ngona vati na Facebook boko da tu manda no do programa o tia sangai tu sangai mai tomanda tal tu kan ya ngona boko tu kine ona no musare mo check in manda no nungu headquarters o check yani gir satu monita na telefoni o tinga sa lak tu no vital no sa tarongi da vai sakania satu kan mai da kania o tinga sa tarun ko yani yo o tinga re da vai ko baru da ka satu no ko o tsango o sa tu da ke un reta tu ndelingangu pada vai Nei tasa, nei tanga, Waka nuni vinaka tika ani se vinga na vanua ni se amatiku mai kina na kawe vinaka ni wakarombo ka dendai ni kalima ni singa ni vula tune. Nui taka ni oni mbula vinaka tiko. Dona ngona leka ngango anda na rongo da tiko kina na ai talanoa ando na talanoa ni longa niu kanda kila ke tiko na longa niu ni Vengaravi na caregiving. Na vanua levungo California, dona vetinani vetumbuni ro tikungo na dona batini bara vika rosa tu bakarau merona talno mai vikenda na kavinikua ia ngona mandanga ngo te ndo mandana non dei tavisere ka ona via vakambula tuka ni kina vikam dona sema tiku mai na kavinikua ndo mbula vinaka serua e tambo levo vinaka vakalevo na sema tiku mai na kavinikua Wakatalanga kina ve matilita seni kuradiri sista santende au ni taka ni mbula vinaka tiko wakambula talitangani ve melts na novo vinaka vakalevo na sema tiko mai wakanuni vinaka tiko ani ve ku sista ni taka ni mbula vinaka tiko wakatalanga kina ve pita tau ke mbula pita mbula vinaka maramatau na wanga Eggy Joy ni taka ni mbula vinaka tiko ve kemdo na sema tiko ngori mai Santa Rosa ni taka ni na senga so tini ondo wakila na mbata ya no moni madango era bakarita ka tikuna ndo ni nraki ni ndo no wakila sartinga na mbata and na moni madango wakambula talitengani be falena iwa mermangiti ve ngana vononro na sema tiku mai kina na moni madango wakatela kina ve semi sinangase dombula vinaka and Mbula Bay volleyball club wakanuni vinaka ni ndona mbaki vinaka vikimdona mbaki ngo wakatela kina ve Tracy Mbula vinaka Tracy hope all is well in Palo Alto wakatela kina ve sala nandavo vinaka wakalevu na sema tiku mai sala sandende ko ni alimai au ni taka ni Mbula vinaka tiko wakatala kena ve tara nai vini tuivanga ndombula vinaka happy new year talangani ve kemundo wakatala kena ve Livia ndavuke sa entende Livia unu itaka ni ndombula vinaka tiko ve ngana vano ni se amatiko me kena na kavinikua Senga tala ni ule davitike no a kesa tama imbeka mbula vinaka ele no wangambada mbula noa happy new year ve kemundrau wakanuni vinaka tiko anu ve kemdo mai na mai Santa Rosa, wakatalanga kina ve Mackenzie, toranga sao ni mbula vinaka. Sema saratiku mai Queensland, na kavinikua, wakambula talitungani ve vuki miri, au ni taka ni ando mbula vinaka tiko na sema tiko ngori mai na mara tei levo. Happy New Year talangani ve kemando. Dasha Hidden Blood, wakanuni vinaka tungani ve kemni, wakatalanga kina ve Alavina Wanga, ni mbula vinaka kai, Balts Rose, au ni taka ni sa mbula vinaka, overdue na vasinga levo dona singango wakambula talitingan ve savenada temo wangairatu nimbula vinaka savenada nimbula vinaka nau pasipa mai Fernhill Avenue wambota mai Fairfield beka ya
Wakatanga kina ve John Vonu, vinaka wakalebu tau na sema tiko mai na kavini kua, mbulu vinaka emosi na sau tamata. Vinaka wakalebu na sema tiko mai ve kimdo mai bunda. Wakanuni vinaka tuyani ve kimdo na turanga na marama taubu. Wakatanga kina ve unise lindi, vinaka na sema tiko mai serne. Wakambula tali tingani ve sala na naivi lawasa, nimbula vinaka sala naivi lawasa, wakanduni vinaka tikani vikimdo mai Australia, wakatala kina vikimdo na Sunset Avenue, mai Santa Rosa, bula vinaka Lusita Noa, kimundrau na viwatini talinga, una ke nunguiada ke ake ai, nrombula vinaka, wakanduni vinaka tikani vikimdo, wakatala kina vi Bans Navarra, nuitaka nio nimbula vinaka tiko, siteri marama, nimbula vinaka, noa watu niwai vinaka wakalevu na sema tiko mai na kavini kua, James Erawai ke tukiti vesikula vinaka na sema tiko mai. Mbula vinaka Finangobu ke kimdo ke desar na sema tiko ngori mai tabu no itaka ni ando mbula vinaka tiko vakatel nga kina velesi vatu aliwali. Mbula vinaka neta sandende. Pakanuni vinaka tiko ane vekimni ane kavini kua se venga na vanoni sema tiko mai kina ni mbula vinaka.
Sandina na italanoa ni Nongo Seni Lili o Yame Vakarto mai langata tukani vekenda na RFMF Dance Band and the radio mbulando vata ni sama isivitonga na vai na tinika ni vosoti au tsivina lima and na tinika vana miniti me vakaua vakarita tukani ya na ndui tiko nonda vulangin dan na rongo da tiko manda me vital notu and na buku ni Willy News and na Longa New na Longa New Leubundundu and the Kilatungo e California na caregiving. Ka ni sana rei tiku mengori, ni rei tiku mena nonda vulangi, uke ki retonga nonda vulangi, mena wakambula tiku ane wikenda, kana wakamadhala teki koe talingai ani. Senga ni madhalo vulangi, e rongo di kenda tiku se senga. Ni mbulu vinaka. Bula vinaka. Sembera tiku esenga ni rongo di kenda rawa, ia senga na lenga. Tendo talemanda nonda e tavisere. Kero se vasanga talemanda go, ia wakambula tiku manda ngayani, venga na vono ni sema tiku maikina, ena kavi vinaka ni wakarombuka ndendai. San Francisco, sa sivitongo na lima e ana tinika ono na miniti. Tendo mandani tavisere kono vea wakambula tiku ani kina ana serangove Charles Baravilala ni mbula vinaka sera tui viwa vuia ni busotiao san dende ni taka ni mbula vinaka tiko vikimdo ana city level San Francisco vakatal nga kina vi sala katia ni mbula vinaka mbui sala vakanduni vinaka talitunga yani ana kavini kua senga talanga ni ngula davi tiko kina o semi sinangase ndo mbula vinaka vakanduni vinaka tiko yani ana vuku ni Mbula Bay Volleyball Club senga talanga ni ngula davi tiko ana serango tila langi ni sema sartiko me New Zealand vinaka vakalivu na sema tiko me ne kavini kua vakatal nga kina vi lesi vatu wali ke naita Mari the Pita, Mbula vinaka naita, Mbula vinaka Selu Mapa. Thank you Selu for tuning in.
davu ikalawa kay Mrs. Titilea Naitini. Darungo di kinanabi ulu tanga bimbi. Kanda unrendre na kanabi talonota ki se usay ena matanalevu. Ulu tanga toso kiliu. May buong giti kan daw velabeti. Romodan ni 7 na tinameniti eviti na may Singatu City, 7 na tinameniti na may Singamoniti Emerke. Na davu ikalawa kay Mrs. Titilea Naitini. Romodan dundunga and a radio bulandova to San Francisco may kauti kanda batamay. Zengan din ni Karaw-rawan na daka-daka waka kekiba. Ia endona kainda wipu ke kabaka mamanta takatu na bengaravi o ia ketu na kendito kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na Sunbells e tinimbulu Macau. We kenda to na senga tiko nindraiva se senga ni waka motoka kandau dren na no tutu beto seki. Erto satu wakarao na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto taladeani na nung ni boli-boli. Rawa sara. We tartar ngayani na taliboni diwan 21-2-11-11 Saivarua merto bakarotaka katalada may nanong ni boli-boli na kinagona totolo tuwa. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni D121-2-11-11 Saivarua. Ertong garap talangan ni kanalay waka sumburi ni nanomu yaya. May nanondo to stoa kinanomu mati ni katumba. Dendram beka nangola ni kibal ni lo tena buku ni oso pakadadaka. Sendra kita beka na tos nimbula. Ko ni lenga sinu ingaw-gawa. Nana maki mai kina programo warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Rongo na bima maniona na kabini buku lulu be Kemando California. Bima mani duwa na singilewu ni lotu lewu be Kemando viti. And a radio bulandor wata San Francisco. Me kauti kanda wata mai. JJ's Food Shack. E tiku kete kina na kakana boka biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi nan dalo se tabioka. Na kakana boka malangi me bakana steak baka loka kena coleslaw. Woo-wee. Na karitoa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talanga na nono to specials and the lomo ni madawa. Daw tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani manray pai kay na bungatale. Go na JJ's Food Shack, View Valley mo Billy Jade Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dili mo yang may Santa Rosa, may hato sarani kinavato. Giritirito sana kinavitu sa ibabitu tolo dio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Kuna bonde roka kuna wata
Kada Radio Bulan Dua Vata unu itaka ni rongo vina katiko ya nina mbio liva ni Radio Bulan Dua Vata sevenga na vono ni sema tiko mekina na kabi vina kani wakarambu kan dendai ni kalima ni singa ni volo Januari unu itaka ni bulan vina katali tunga tiko bu vina kana mbakingo anda sama ya dova talengo na matai ni madhawa sama idhavango na matai ni madhawa vakadhava tiko na itostoso kero se sasanga tunga ningo me kero sema me roninda rongo ital no tiko kina longa new level Roni ka longa new level ndundua i Amerika, se ve kenda tō manda na i tau kei, se kenda tō na ngoni ni viti tō i adhama Amerika, ngō na wanua enda mai tau i avu kethi tiko kina. Ia, se vasa sanga tiko mai o ni la chileta, nda se waraki koe toka. Au ia taronga talangani na taro, a taronga na mateni ngona sengi tiko wuna nonda prokaramba ina kawini kua, ndo na taro a taronga tiko nia. Na dhava manda no muni rai. O kenda tō ndono menda tō ni tō vital no tiko me tō na tukuna tiko na i tau kei se kai viti se ngone ni viti. Ni tō vital no ngā wakate ki kenda tō tal no te ki kenda tō. Dhava beka no muni rai, vida na maramar tō a sema mai na ngona senge mai teka wukina tō prokarama ina kawini kua. Via tō wata toka na rai, me waka na endu e tukuna mai na wakataunga na koe enro vital no tiko, kei na dhava na ulutanga beka se na vanua waka i dhura tiko kina na vitala noa ia, ke waka indue matua vi kia anda vitala noa tiko na tukuna beka na i tau kei mbaleta ni waka me saksakatu na nonda tukuna na kei viti Thama beka na mdorai, veke mdo na sema tiko mai na kawini kua, au ke la ni so na yalu matua e rasema tiko mai na kawini kua ka rau ni rasuli waka samataliti ngā mai kina. Thama beka na vosa e matau, e ndono me tōna wakaanga takatiko e au, e watungo nungu rai, e sa ndo mātau ngā vio me utukuna nei tau kei ni u vital no taki kianda mbalet niu ki la, ke wakao kianda rundoro vital no tiko ni utukuna ni nei tau kei, ke mnina ki la vina ka saratunga ni ngo kianda, da vital no taki kianda tiko. E dhavu mbeka, se me ndono mbeka me ndono tukuna kentuna kei viti, se ndono mbeka me ndono kaya o kianda na ngone ni viti. Ko ngā ia, nungu rai ni lewa na ngone ndo saksakatu na nonda tō wakaanga taka na kai viti, na pos me tō tukuna tiko na kai viti. Tampeka na mdo rai, bola vinaka tau, Salote Niki, wakatanga kina vituranga e anu, Johnny Kisno, vinaka wakalevu na sema tiko mai, Steve Murphy, na mboso levu, tampeka na muni rai, wakatanga kina vi marama nei tāna, i tangindungu, wakanuni vinaka tiko anu vi kia mdo na vitamani, mai Santa Rosa, unui taka ni ando mbula vinaka tiko, mbula vinaka pauli asi nangara se, wakatanga kina vi chosa ya rombana kandavu, ki kia mdo na sema tiko ngori, mai Aloha Land. Wakanuni vinaka tiko anu vi kia mdo, wakatanga kina vi lesi watu aliwali, nimbula vinaka. Au wambu tanda tobolea, enta sena tobolea talemanda, na nonro sema tiko mai na marama mai na tomba, nimbula vinaka. Rambeka ni wakambula mai mera ndo tukona ngā ndono tata, me rongo dike anda wura-wura? Ia, nimbula vinaka. Totoka. Nimbula vinaka. Ia, nimbula. Sana tiko busarangona nonda vital no me baleta na longa niu, dua ngana talanongo baleta ni ronika. Kela, o kenda kede na ngole mai, da samai tike bu na longa ni na caregiving, na bengarabi, i dui kedi tu na kisi, enda mai indono maka, koia ondo tali taka kina nindu e loma soli me tala no taka mai, na bekai soe laka duru mamandangai na visinga, na dui kisi e samai sota kaya, koia o baka vinu vinaka tiko kina, o kero bebu ngoni tiko, ia e na vukunra ngana sema tiko mai na kawini ko, sana wakambula mandanga kina, ve Mrs. Latileta na Wangaliva. Nimbula vinaka. Nimbula vinaka. Una. Rambeka ni waka mathala tiki mani manda vera na sema tiko mai na kawini kua, rasenga tiko ni rasekile ki mani? Vinaka, eo na marama ni rewa, na tiki non reketi na koro unisino mai rewa. Au wasui lomati matukulau. Vinaka, sa wakadamanda na dendeni no mani mai tui Amerika, vidam beka roni ni
wakadhadhai vidhan beka na kisi ni Vengaravi e na caregiving o ni samai dono maka ke na duindui ni mate na duindui ni kisi o ni samai dono maka ke na veka o ni sabulida me kina. O ke la ni roni daka da vuli kede e na duindui kisi anda mai Vengaravi kina na oira nei tambangase kanda mai Vengaravi veira. Na ka eu samai ambaki vitu Amerika, o se ngole mai na ronondolu tinkaono. O samai Vengaravi tiko wa caregiver i nungu zakazaka bola matei nungu zakazaka wa zakazaka bola i Petaluma wa tiko ina dona agency o vai tavi te keu kina pakalewu vero na viotini o sangule tapana danrao o sote ke ka sangule tapana damunra o babina binaka be ke munini anum ni asuli andona ngona mo mai zakazaka tukina num ni agency o mai asana i Petaluma o vambota o zakazaka todo ko mai kina lo mani ono na vula nungu zakazaka i Petaluma. Sa otia sanga mendona nungu zakazaka i St. Carlos, i St. Mateo i Rango mai turio tuki na lomani vitu ono na mai mbaki. Sa otia na lomani mbaki mai na tikubu mai na lomani na tikubu mai na mbaki sa ochi mai na lomani mbaki sa ochi o sa mai tikungo i na sitio mai garaba talanga ki nendo talanga na Renikaya o mai companion sartunga bona marama o sa mai toka kinongo. E vida na zakazaka o mai garaba o ngai reda kina na duindui ni beka e la kudurumi na non rangandre na viva na non rangandre na Vengaravi. E duindui to zoko na mate duindui na beka enda pakarota ka beira na beka e rangandre menda pakarota ka beira. Wakambimbi na kakana na waini mate na kena ngona kena soli veira na veka ke dongo menda garava kina na itavi sakadivi kenda kina menda mai Vengaravi kina na buno libungo Amerika. Dena to doko i dono kutaro bera ni oni ngole mai Amerika mai te kubuna daka va caregiving samba unto mandana ngona oni wakaitavi te kumnia na daka va ngo mai da Vengaravi vera na tambangase senge mai te kubu saranga Amerika. Una na nungu Vengaravi o sa te kubu Vengaravi saranga Venitota kito tukina mai Kenya na nungu Vengaravi mai lakuduruma na tamai kito endo na tu mate awangai le Vengaravi tukina ikiao sa te kubu kina na nungu Vengaravi mai na Vengaravi ni tu mate. Entui na satu tu tanga nanda mai ki rejira na tu mate santa mai Vengaravi tukina ngo Santina, yo nomo ni wakatoto watataka manda na tolu na kisi ni samai Vengaravi kinongo. Da mandera ni wasia mai balete ni ka ndundui ya da kila ke tu ndundui na kisi. Dava nomo ni rai o kila ni na singa andro abital no tiko tuko no tiko mai na kakana dona ka bimbingo na kakana ia o kila ni so talenga vir na kenda living ravira wa kamera senga so tini randu kawai takatu na kakana kila satunga na kainda wakatakataranga sarakania ya saranga sama tau tuvira ya sangitiko talisona kisi ira binakata saranga menda wakasanga damanda no murai mai na tolu na kisi o san mai Vengaravi kino ya na tola kisi o mai Vengaravi kino go na o teko saranga na juice na bimataka o teko saranga mai na wata levu veira era singindo kana masima lebu talanga vira singitara na suka bakambimbita kina na blood pressure batakena diabetic na pekalalai enda wuli mai kina na nondole check taki valimbula kenda saranga na caregiving dan do 2 years sandra menda bir na bunuai menda rongo da na da be lebu elai na non cholesterol kake da baya dan do 2 ya sandra non da ngasi menda rongo da na da na basala da be sulo me weekend na non bunuai na bunuai ang do taka kina bir na nungu client dena todo ko ia so vira era ngai do tala inrenretu
Iya, so vera na talendrendre sa baka sarangave ko na chik sarangan kete nilinga mo na no mo ATM una. Dá manda na ATM. Roni va matata ka manda abir na senga sotiniru si turitiko. Na baka sarangave ko na mbule ni no mo client. Kaya ko nakata may bulan balabu no mo client na baka saratunga na kete nilingam kaya no mo zakazaka no mo baka tapteke menina no mo basangkara na kakana. Dina. Kaya no mo na batangin dengan desa ba mo ranimpita merani biuki na masima, biuki na suka, biuki na waiwai. E tolu na points mo rani zakazaka teki ko kina na no mo baka ro teki ko na kendra kaka na mo bita indelentebel. Tēnā tō koe. E roni nda kai, waka ni ndo nai wasa ando tuku ni tu. It all depends on what you put in your mouth, eh? Na kasaranga ia, se mani waka dhawa tu nei tu waki ni non rambula. E na waka tau saratunga ana no mo waka rotaka na kakana, e ando na e sana mai ve wasiti koe ni kinango Nila Chileta na kawini kua. Ia, o ke la ni so talanga, inda ndo wei tala noa, ni ra waka sama takse tatu kunia ni na dhaka. E o waka au senga soti ni undo tali taka ndura rau kina nai longo ni undo rongo de so na viva sa ke watu ia saralak saranga iani dambe. Dambe saranga waka i senga ni tu na waka sama ni there's more you can do. Mera ni kila na numunga rawa tiko indua ia sa senga ni ir sa langa iani ia nakangai sa tukuninga mai sa koe sartunga ia waka i senga ni ra na boso waka sama takitingo, they don't take that extra mile, mera venga ravi kina, me na roni na vinakadaki kina na non rei tuwa kini venga ravi, se dhambeka na muni rai na tikino ya. Dina todo ka, yung manda na nogu vinga ravi na pambimbi na livin, kanta sa livin, ta sa may tiko batake ir na visinga, ta bakanira, ve kalalay tali tulo manivale. Reni extra tali tumbeka na dakadaki no manivale ke baka sombeka rendo tu rendo mai sasamaki kusar ni sasamaki baka tapteki ko ni kina sasamaki so na kabair na gai redi kanda tiko ngame na non dakadaka pinaka so na kala lai baya kenda ndo tora tali tundo na hona menta baka sam ken sa mai kia giving sa ko nganda mai garaba nga sa wingarabi nga birnanda klan sa kwasar tungaya sa sing do tal na rai menda rai dayani menda reni vivo que tu kene no manivale. Dina todo ko baka sama taka na vida na mbaki sauti don maramai o mai venga ravitiko o mai relief tiko kinai ando lakani li relief tiko na muni madhawa. O te asobi na kana dhaka na ngona ya baka sama taka mande ana roni sa wotingo e tini baka dhada na mbaki na nongu ando li relief tu na dhaka ya mai endo na ponongo ina South Bay, o senga ni vetu kona I vena vanua. Ia, o tiko ne ange dona singa wakaroa I lako mai o lubembu ni ngone, ge lako mo koe, ni tunga verto na ki. Dhurunga mo koe pango sange o mandanga o sinirongo ni dhuru mai. Yo iau, o sabata tiko o naovani, na ge naovani lele toka, ge na vale tiko ki nombu ni ngone go langa mai na ve madhawa o irnando sa samaki. E vanua roni tukona na bono era tukino era na utuni au, Era laka mai era ndo mai sasama ki na ve madhawa. E o sange redanga wakai buchi veo ni redani na opani o sama ni sanga miu karia tani mai na kai kakambitu I na opani. Nge o wakasama taka ni usalak mai umbuini ngani goe seng mandani dona kai enda waka tubu ai. Waru tenga na kena kakana rawa a koe sartunga ni lako veli sili o koe vea langa nona lako veli sili senga ni vina kata meo menda muri koe tiko yani. Yo sange nungu wakasama o dhakawin dona kambaleta ke wakai senga. E sambu bala usarana no mo livin tu ya. E waka meo mai bude sa talitona waka ure bude sa na nonta mai mo salangani o leitu. Tu sartunga sin dona kau dhakawa talitu Yo, onge kinta tal saya nyo lube sabambule nyo nangasi na lube mbuningone. Atu na talo ko dabe ko dhakawa usama ni indusia sarve ko naka sengo osanga mo karia mo usama ketiko na savata na ovani tu na sarko isa. Onde ba matanga me ndo ba ke tingo na irna mai dhaka ki ambaleta ni I know I'm paying them good money ana katiko no ko ai. I'm paying them good money onge tu no ko en mam koe siningan drava tu koe ndona vivuke. O ke mni ni laksarana mai ni me tu sartunga. Koe waka veva ungeti tale via o mandanga seni vati anu go waka sama.
Ia songa na kai rauni na wakabure waka sama tu ni da mai venga ravito vango na daka a da manda na murai ke waka soli vi kona dingi ona vinakata me o daka ngā waka iaua like tin karone iaua se vinakata na live in. Yung manda una vinakata mo live in beten kiro sa chiko watsraken na client sa me chik saranga kina kiro daka bata na daba ngai vinakata usaba kai dorve koya ken karua na usa musa chik tak na lomani vale misa kanga na nomu lomani vale nga Dina saranga. misa tiko nga kina beten sa soli tu ko 24/7 mo live in tu sinto na kausoma nakanga kusana ngai wata oralesunga na nomu na dapa mo bari ni bakuri tu kina na nomu tiko pateke ko ai lomani vale. Tēnā tō koe. Vinaka wā lewa tō ranga ianu wakareta ka tinga maungo koe sa kanga ni waka sama. Sanda sau lewa ngā nda waka ni wako koe. Iana na waka sama i o tali taka na kai ko se mingori ni imbaleta ni wangone ai. I ko sa me itu sa waka me sa kamanta ke wakanda me itu tō ndua sartunga. That's family Sa Yes. o sana tiko o sana na tiko ndondor mi tiko nonda waka sama. Sa koe saranga ngongo sa nungu matapu wali tuike. Lewu ngona na ngona sa da mai be bola kati ke ranangase. Da sabe wasi taka na nonda rarao ana vika da lako duru matura pakararao tiki kenda tu nonda matapu wali mai viti. E lewu be rango enda sa rao saranga e waka dolo mani kenda ndange kila ni sa tiko na nomunrui sema ya tiko na waka na nanu ia au waka sama taka tingo na noa indo na marama ki rovital noa ge mangarati ko koia endua mele ngaravita mana tono koia my dad is 93 years old. I just need someone to just be his companion. Ka koia sangani kawai taka e leo se tangani mendo nga mendo mai wana ya ua tiko batike nunguta Gai tuku no koia au tarun koia ne dha ko sangi suka mai wal nimbula se andua sabe ngaraviti ko se asa companion tu boa tuku no koia se andua na endona turanga e mai asaru mai tiko asa mai companion tiko be ko ana singa o tia sanga i tuno koe o nunga ta sa ambaki dio sanga bulka tolu e se tu bina ka tuno na bakasa mangi tuko no koe biau ko sa sini bina ka tana turanga e ambaleta ni o turanga e na nona lenga kedenga e mai wasia vi tamango nge stress tali kina wakabure stress tali vi koe ai. So na kawai ando dulu na waka sama takatali tunga santo kuni dalangan sandali tal no tu ani vira nangase se dava beka. Iya. Mambo tau na nanda mbula ni bupale kenda ngai chunga na kamenda wasia chunga na kanda na nanda vinkarabi wakabimbi na nanda vinkarabi chiko beira merambula vinaka da kotal me wasia tale nanda itolo beira. Dina. Dina tu doko. Dina ni sonongo na wira mantanga batikira na dikebi kenda mai Are you okay? What's going on Kila baka mersavia sio batalenga mai nonda buli matu bubali. Yo ndona kambimbi ya kenda tu mitu na kilati na nondo tu ibena bano me ala tigo kina na kai tu wasia beira kena kai tu maroroya. Balata dina tu doko na kani wasia mengorini. Na li bakabu bada tali beira. Wakasaranga ko asia mai na marameana noa vinaka wale wakarita kati mai ngo turanga yanu go sa oira sara soli tu ni kalu weekenda ya wakadir lolo mandina na nonda mai nonda sami mbula tu batkira leuna kainda vulida vida na embaki sa otin dona ngune au mai embaki ndutu batkina ndo na mbuini ngone go ngai senga ni okoi bina katanga ko endu mena tiknga batiki ko na ngone wakakavikina do tiko na koli na singa ndo tale na agency erto wako tamindo mendo mai tiko batiki ko na singa ngarabi ko na singa o eu tunga no daka o le daka na singa gai tu no ko o bina katanga membongi ko laka mai ko iko tiko ngai ke just be with me for dinner iko sangi le watu no mumbula ndo na mbaki no nungu tiko batiki na puini ngo gai mai lenga ne oronika na ngone mi langa kina dona kana kena mo siti au na nungu sami niro sami bibole kati e waka saranga e mati saranga nungu mbui na kena mo siti au savatu ya na soni sema ni ve wakani and the mai dona maka so sema binaka so ndanga vital talamai santa vital toka mai na rarawai
Do Dena. talembeka na kave você? Nananda nanongo vinkarabi tu me senkalo za ankarabi chico andona viotine. O tanga turanga samba ki dio sanga wulu ka rua. O marama sanga dio sanga wulu. Ia nanito angamelanga na turanga sa uchi nanu rua na emba ki nanongo vinkarabi. Endona ka levungo una nanonda vinkarabi na nambula menta sama imbula bate keira kena veka rangandre va versa tu kuna ndo bang ndo ngame vir na da venda rabina kata me weekend na nungu vinkarabi manda baya na kasar nga robina kata ro satu kuna saranga me via la you can cook this la you can do this tau sa ka saranga virau na may nangon ka may vinkarabi kina ya me ata nangon may bimbi kina bimbuni ngono mbuni ngone sa nungu bimbi may bimbuni ngone sa amba kidi sa vulkarua ya kiro sianga bakan dua ni lako talo ko me lekana talendo na balikan ya na ndu ni vingara ba sa kap saranga o tigo busaranga na nungu basang ka vira na bio chini ngasengo ya ro turanga ni Itali ni ndakila irna ke Itali ramate na basanga Do talita ko na kana. na kana ya na nungu suka na masima na waiwai ro talita ka Venaka. Leo sar na kain may vuli da vera na itambang kasi ko. Lego na kabi na kanta may vuli talanga kina bambibini ndala ko tumay na bunwa lelai daga may na bunwa lebe tano vuli chunga kina na visinga sindo na ka singi bakadala kana no ko chikenda may kina ikena kalu menda may vuli da kina lebo na ka Dina todo ko. Da na vuli tinga na ndui ni kisi anda may sotakaya na vika anda may lakuduruma ko anda baka binibina ka tingumdakin da saya dara may Amerika ke na nonta may sotavirang ko levo na ka auto talita ka na vital no batikeira venga rabitu benangay vital no andangay rongo adan na ital no ni non rambula ge levo virang ko kandangay may sotavirang ko ni rasangkasi na nonra daka mai ng bisinisi levo vera se wakaira bula mai rasangay tumbo daka mai nangona ni kon Great Depression levo sar na kain da may buli da vera ko ayan doon mito sana baka vinivina ka tinga kina na longa niu to may lako to may wili niu tiko kina na vono levo go Amerika do talembeka na ka ni vewa na ka vinikua sa kombenga ya iya sa ko bak ngaya una kirondam tingo bat keno gumbunyo sa net to kongo na nonandambe tukuna talaga ko ke baka endo nangona merani waita bitaki ko talaga kina nongum buningo ningo ko ke gibatali tunga mai na teguna na ke gibana tinka diwa sang vulkaru ruwa ya mai wochi tukuna nona bingara bina rono ndolu tinka wono ati kusaranga mo ko na nona bingara bina ke giving sangai chikuna nona bingara ya Gameredo ko na vinkarabi mo ba dorbi ko endu to do kana no vinkarabi ko ke na no vinkarabi yo ko sanga emba ki bitu sanga wul yo may companion sartunga go vi ko adon kanga sa bula panga no na no vinkarabi ko sambula ya sele nanta kuna ya na ngame te ku takabi ko na juice sa sini kana masima sini ngunu suka na sama imbula tali tuen ko nonong buini ngone ko sa andri tali tu nangunong ko kan balang buini ngone tali raw tokai so we rango sambo do ba musi ulu talenga sing dona mate to bi ko ya na zongon don ngaya kena nung may bingkarabi ngabi ko kena kaka nga sa me kanya tungo sa maro te keu tukin pero sa me tu bata tunga ya ni kinongo o bambuta ni ngebi na katalanga ni ko mandanga bakati ko ni asa caregiver mai sa kilamo ko na nambula ni bingarabi ko na bibu ke sartu nga bakalibo na numumbula mandanga ni bingarabi buai dona ka o bakila talanga dona ka bimbi ani da mai daka tiko gayo ir talanga na lubendra ke kara baka menon rapa of turning back awir na itang banggasin ta sa may garabir tungo ni uir talaga baka tikir kilabi na kain dundun bibu ke baka menon do vital nova ko asamai
Meroni rakila tiku irna bono enda tiku kino kenda na ka ni indona kanda wasea yani era na turbe nak sartu ngau irna bono enda laku tiku ni kina. Koya ya lebu tu na basonga ni longa ni ungo karau ni tobe tal no takatu en oro ni kana be madawa. Do lebu na itala no lasa talenga en sando batingo nungu vakasama wakadava manda menandua na ngona mendua manda na yalo ni bula ni caregiver na nona bula endo na caregiver na levu ni ka sonongo na endo lasa dina na veka anda lako duruma vatke ira na vesinga Samandanga uno tako samandanga ngono on tatu mandanga na music tanda ni stu mandanga vera. Tena. Rani na maro tu kina ranga ndoro reda nga misa on nambuni ko sange on tunga nugo misa iya tal nga mo ko nandani si batake yaw. Mera maro kina nanon rambulai. Dina todo ko kambimbia ia ken balik kemdron vi tumbuni gor sanando na didi balabu toka saba kan ni benaka tu yani veke mandrau ndo talembeka na kan ni be mai wasia be ira rasia mati ko mai na kavinikua. Beke meninga may nonda kimnina bangkarata kata litu ratungo i Amerika masunga bakalebu ndo ngano gutatau ya nonda sema tinga bwana kalau kena nonda ngarabu tinga babinaka nonda itabi sangani ndo na kaindrendre bwana kalau ena vesinga ya ndundua kema ka kusasanga tik mongole may Amerika sing ndo na kaindrendre bwana kalau Naka pakalebu, anda mai sema tiko ya, anda mai rongo itala no tiko vi lachileta no wanga liba, venga rabi tiko en city lebu ngo San Francisco. Kabakarita katiko ni ana no nambuini ngone, ando nona taka sartunga, ando kia giva talitunga nambuini ngone, ia samai vi sau na mua, go samai ngandra nambuini ngone mintu yang karabi koe ka sa kalunga tasara o ni lachileta ni romai sota. Mai tosa vinak sartiga ningo na nonro bula na visinga baleta ni saoti na tobi mati na maboa karo samai ngangan di sartunga ni do tukuni bekito ngangan di vinak sartunga do bula vinak na sema tiku mena ka vinikua be kemunina dalata na vital no ya ni na virongo tatale sang na lenga ni ke sema ya ni na radio bulan do vata YouTube channel do beauty ko ni kina na vital no ke sarendo mai rongo tiko en non de to bata ngo ena vea kawini moni tiki na wakarombuka mai na tolu ki na vitu na kaloko. Dombula vinaka ako sita mata na me, vinaka wakalevu na siama tiko mai na kawini kua, wakatalanga ki na vitu ranga yanu. Mbulu vinaka Johnny Kisno, wakanduini vinaka tiko yani vikimuni, wakatalanga ki na ve marama na ita. D Lady D, onu itaka niondo mbula vinaka tiko, mai na city San Francisco, mbulu vinaka Merengo Roy, wakanduini vinaka tiko yani vikimundo mai Sacramento, wakatalanga ki na ve Steve Murphy, na mboso levu ni wabu levu na Golden Gate ke wakau ni vekila na vito seaki ni motoka na veka ke desar ndo vito seaki na ndel ni wabu rukuni wabu nege vetartara ni veke Steve Murphy mbula vinaka Cheli Tambua wakandu ni vinaka tigani vekimdrau na vitinani wakatalaki na ve Levi Leone Nimbula vinaka Peter Isaac vinaka wakalevu na siama tiko mai vikimdo ke desara na lewe Nimbula Bay Volleyball Club wakatalaki na ve Luke Ngaungau Nimbula vinaka wakandu ni vinaka talitingani ve Elisa Pedi Vari waka nuni vinaka ni ando mbula vinaka tiko Happy New Year talangani vikimuni senga talangani ngole davi tiko na Serengo Wati ke Tamani Wise Wosa vinaka wakalevu na wase tiko mai na nomani baka sama en taro ka tarongi tiko wataronga tiko ani na ngone senge tiko bukina na nondo to poroka ramo ena kavini kua oya na itoke na kena paka yang taki na nondo do wosa menda tuko na dono beka ya menda tuko na kenda na itoke se kai viti se ngone ni viti vinaka wakalevu wise na ve wase tiko mai ena kavini kua itoke se tauke o bambuta na itoke o bakambuta na tauke e abuni vosa ownership i tauke e rongorongo vinaka se rongorongo matau ni waka yanga taki ve kenda. Vinaka wakalevu mbula vinaka Katie Mere wakatanga kina ve Sea Soani vinaka wakalevu na Sea Matiko Mai Mele Koto dombula menandawa ndrua le lai busoni masei marama tau ni mbula vinaka wakanuni vinaka tigani ve kimundo ki ronan drua mai LA wakambula talitingani ve tau salo te niki ke marama nei ta nai tangindungu wakambula talitingani ve kimundo wene kavini kua ni takani ando mbula vinaka tiko wakavita mani wakatelanga kina ve Pauliasi nangara se ni mbula vinaka vengana bono ni Sea Matiko Mekina ena kavini wakarambuka ndendai na radio mbula ndo bata San Francisco me kauti kanda bata tiko mai
de bakada rakida tunambula senga tale nindua sai konga au nanuma au tuya wasaramai mai bola tangane Seni watalili nangu ndalomani Viria wanangu wakana nanu Wakadhiri loloma nondarunga una Ikondina na yalewa andomona Maina ngauna Daruveirai matakina Singasara ni alirawa Votuveia matakamira Ise sambo nongu liliana Vumba uvoleka rosivula Singatale nindua Saikonga au nanuma au tuya wasaramai mai bola tangane diri ya wanando nombo nauna vambe kale endaruna sota tale isa sobo nangulewa movola matamai veya Banduana que me romo Ikundina na hilewa andomona Ikundina na hilewa andomona Au tuya wasaramai Mai bola tangane Diri ya wanando ndombo Nauna vambe kale Endaruna sota tale Isa sobo nangulewa Seni watalili nangu ndalomani Viria wanangu wakana nanu Wakadhiri loloma nondarunga una Viria wanandonomo Seni watalili nangu ndalomani Viria wanangu wakana nanu Wakadhiri loloma nondarunga una Viria wanandonomo Seni watalili nangu ndalomani Viria wanangu wakana nanu Wakadhiri loloma nondarunga una Ikondina na yalewa andomona Viria wanandonomo
kibunga bira una turang ambale ruongo na bewe kanike na bele ledhininra wa turang yeme bakata ki James Doughty rau sama ni maingele ruo talengakin Nama kamay na toso ninga una kay City Veni Raturla. Siba na tinikaruan na 10 miniti e viti na may singa lutulebu. Siba na vaan na 10 miniti may yamarika na may singa bukelulu. Toso ninga una, vito konikin na Divine Group of Companies, Rongoda, and a Radio Bulandova to San Francisco, may Kauti Kanda Vatamay. Doyan rubina ka naman raman na ita. Do samba di ba kusa-kusa iwe? Yandra na ita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Kursan ba di kata-kata pinakasar tu nga toboy, simbang bakaw. Ngay way dala tu kinambat. Koe serengan kori. Sono ngono santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ni baga singalebu, kita sana gali baga kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw baga singalebu siya baga kabi, e baraw tayo ito baga manggo sanggay totokan na buno ni kana. May namenta to identity, kanay baga singalebu siya baga kabi, may baka na baga sakera, na sui, ikatabu teke, roro baga lolo, kay na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Yung dua tala na tamang nibingarabi ni Divine Group of Companies. Dola man na wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Nungu chisu, nungu banua. Dorongo de na vima mani ono kina vitu ene kawani bugululu be kemandawa California. Be mamani ruane kavi kina tolu ene singalewu ni lotilewu be kemandawa viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rongwande na Radio Bulandova ta San Francisco, me Kauti Kenda Vatamai. So enda sa senga sarangan nikla na dapat menda baka talutaka buka sing lutaka sa baka kapitak ni kakuni lo malenga sa tipin dono munua eraw ni buka dingo ikimuni waya na JJ's Food Shack Santa Rosa California na be matanggali kaka na dibgina me baka na karitua waraisi na logo palusami na buwaka na kaiwa soso ng dalo na toa na kukonda bainga ni kinang gamure na kaka na buwa malang me baka na steak gay baka loka tabio ka kena kozlo surua otat ni kailangan ko na kena pai ng bani kay na manray. O yan na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E raw sarang ano direct message virto giring akin na bitu sa iba bitu tolo dio tolo doon limono se o nga wala sarang ali tumiko may nanomota e na dio maluma Billy Street. O yan e Santa Rosa, California. E raw talang ani rito ulit dilibot ka na kemo katalobo sing lebo sa mga kabi yan may Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Onggon ay rongo may bala ni Songo and a radio bulando vata San Francisco. May kauti kanda vatamay. Ruangan itu kutuku ya dharati kumai na kavini kua me mai lewena tiungani na nonde wasininga na ni rongo mai bal ni Songo. Matai ni tukutuku besure tiraramba tiko mai bereton na Loloma Club. Besure tiraramba mai bereton na Loloma Club kinandua na Cover Barrel na vakai duritiko na Pacifica Island Cover Bar na vakaroa israngango ani mataka ni kono ni singa. Teko butiko na 5 na kaloka na kavi kinandua na kaloka na mbongi levo. Tolu sanga bulan dola na iduruduru. Ke bakau ni na biali boli rotikari a tini $10. Pacifica Island Cover Bar na Rua Baba Vitu 5 Mission Boulevard Haywood. We kia manina senga tiko ni Sekilana vono e tiko kina. Ke senga ninge reda ni non rito Facebook page tiko talenga na Pacifica Island Cover Bar. Go na non rito visuriti tiko nga na Loloma Club na non rito bia beibu ke tiko kena sonango ni vuli. Vaka tiko kena teke vo ni vuli. Tuku kataraba. Dotal nga na visuriti raramba tiko weke monike de sarana wuli oti and LDS Church College may viti yang go na Fiji LDS School Alumni California Chapter. Vikenda kede sara na wuli oti may na LDS Church College California mataitiko ni nonda tombose na vakaiduritiko na vakarambuka na ikarusanga wuluka ono ni singa ni wulu January. Vakarambuka na ikarusanga wuluka ono ni singa ni wula sarangango na vakaiduritiko na nonreto itiko na saumbuli na yau may na vitu diwandua vitu 43rd Avenue 7917 43rd Avenue Sacramento. Teko butiko na vitu nakaloka na kabi na vakakabi wotia
sana ngai baka idhuri tiku na nonda tau mbose, mata i tiku ni nonda tau sota ka ni keremo ni lako ni kina baka leo. Tala ki sota baka leo sa balabu na ngauna, so be kenda ngonda se sota nga mai kornivuli, ka tokelani tu sa mai leo tali to ngana tiku ngoi California, gona li vital no te ki tiku ngana be kai so membaleta na nonda tau baka rau tiko, kena maruta kena ke 5 sangavuli ni ambaki ni kornivuli. O tia ando tali tiku ngana songo e nangele ki baka idhuri tiko i Utah, to nangeli sota tiku kina bata kerto mai Utah, artu talenga mai Hawaii, menda nangeli sota kede na vula o chulai o wakambauta. Ia na kena wakamate lalai, ningo leani ndala ki sota, e na wakarumbuka na ikarua sangavulu ka ono ni singa ni vula January, vula sarangango, e na nonrato i tiko na saumbuli na iau mai Sacramento, nangai mbitika ani na tiki nduango, e na nonrato wata na Radio Mbula Ndua Wata Facebook page, ka sa mbiuta le tok ngani na nonrato chat group, ka wakai sembera niyo ni tiko kina, ninge vei tartar mai, seo ni vei tartar vei selina saumbuli na iau, wakatanga kina vei serra, vei serra bi kei anananga, ni vei tartar mai me rau ni o ni biutalanga kina, kena nondato chat group, kena rau talanga ni o ni na kila kina na tuku matela lai ni nondato waka rau tiko. Se mani songo dhavanga, do tiko kina, sendo senga imbudina tiko, au kelani songo kede, e mbudini e tiko talanga na kena inaki o e na lewanga na ngona, na inaki tiko na nondato sasanga me tu vivuke, se tu sota mandanga, se mani songo, na sota ni lotu, lotu waka vula, lotu waka wata, na lotu ni tikina, lotu ni koro, se mani dhavanga na nomundo i tuba, membaleta na nomundo i songo. Ni wako tamai. Goin tona ngoni sala roni na vivu ki tiko ani kina na Radio Mbula Ndua Wata, mai kathi waki wali tiko ani e na nonda tau wata ngo. Na noma wenaka tiko na Radio Mbula Ndua Wata i senga ni waka iale ala na wanua e rongo kina me tō rongo the tungai California senga, go i wura tō dhoko. Ko ia unto beba kongeti tiko kina, o nina rede tiko mai na vei singa, rato sema tiko mai Australia, mai New Zealandi, rato sema tali tinga mai Samoa, mai na atu kuka, ndombula vinaka. Wakatanga kina rato mai Engilandi, Canada, Chapani, ia na totoka ni nonda tō wata ngo na Radio Mbula Ndua Wata. Ia sa watungo ne ana technology, social media, sa rawa tunga na nonda vei semati. Ndo wako tamai na nomdo i tukutuku, mena mai kathi waki wali tiko yani, rauni ndo mbita tiko ngā mai kina Messenger, Radio Mbula Ndua Wata, se rauni ndo mbita talenga me viau, una buninda kua, e na Messenger talenga, se vei tale mata kimbau, tiko talenga e na Messenger. Sivi tonga na ono, e na tini karua na miniti. Ongo na rongo may bala ni Songo and a Radio Mbula Ndua Wata San Francisco. Me kauti kanda watamai. Tomani tiko nonda tō wakarorongo sere e nei kawiri kua, ono via wakambula tiko ani kena ve Christian Blake. Nimbula vinaka. Vinaka wakalewa na seama tiko mai nei kawini kua, wakatelanga kena ve Metu Sela Lendua, nimbula vinaka, wakanuni vinaka tiko ani, mbula vinaka nao mirambuka wanga, ve ngana wano ni seama tiko mai kena nei kawini kua, wakatelanga kena ve Maramata, onrua le lai wusoni masei, wakambula tiko ani vikamdo mai Los Angeles, mbula vinaka cheli, ke kamdo ke sara na turanga na Maramata wu, do tiko ngori mai Santa Rosa, onitaka niando mbula vinaka tiko, wakatelanga kena ve Marama kai, Joana tambua mate, wakanuni vinaka tiko yani, e na buku ni waka na buku ni sasanga, me wakana nonda roa vital no tiko, satu wakarau na Radio Mbula Ndua Wata me na vivu ke tiko yani, e na nomundo i tuba, ka wakatalanga kena ve Fanny Mbiu mai wai. Happy New Year. Happy New Year nei tā, wakanuni vinaka tiko yani ve Kimondou, wakatalanga kena ve Losana, na maki mbati ni tambua, vinaka wakalevu na seama tiko mai Losana, ni seama tiko mbeka mai vei. Au via wakambula tali tunga yani, ve Kimondou na seama tiko mai Newtown, dombula vinaka, wakatalanga kena ve Kimondou na city lewe San Francisco, senga talani ngule dhavi te kena, o Kimondou na seama tiko ngori mai Nandawa. Bula vinaka mele, wakanuni vinaka tiko yani ve Kimondou talanga na matapu vale na Mbiu, seama tiko mai na rere na kawini kua, no mundo sere talanga ngo, dombula vinaka. Inda kunne dunne
lomu sa Sinai ni solegia una ke muy rai una domoni ikonongu ita meku ani ali ngunin dondomongo una bosota na veinendre ongo yunde iberiko sambukin duan-duani vakambau wasai bandua walu darubau daru sokotan nake na beidakau idawi kele kinavangi beisau tanto bulan mai non daru soli Keilani Veronica salu Umbale no mamara Ni uluma tuani no buvakamau Una domoni ikonongu ita meku ani ali ngunin dondomongo una bosota na veinendre ongo yunde iberiko Hotia duana yang baki ni bakamau Kini silandi meungole bakadakadaka Ena bukumunga una bosota Yona kola idimba munga una denga Auna domoni ikonongu ita meku ani ali ngunin dondomongo una bosota na veinendre ongo yunde iberiko una bosota na veinendre ongo yunde iberiko yunde iberiko yunde iberiko yunde iberiko yunde iberiko Radio Bulan Dovata Mekauti Kenda Vatamaya Mai San Francisco ki Purpura Sema mai ngai waseani Narume wasaya wata
Totoka na itavi se roea mai ve wakamaro te tiko ni kena ve kianda o Charlie Mareau. Ko mai kena nangona ni sa sivitonga na ono e na ruasanga vulu ka tolu na miniti. Nei taka ni makare tiko ani na bioliva ni Radio Mbula Ndovata San Francisco. Se venga na vanoa ni sama tiko mai kena na kavini kua. Wakambula tali tangani ve kimdo na vetu mbuni ndo sama sar tiko mai ongori. Mai savu isa sandende. Happy New Year ve kimdo antito. Wakanduni ve naka tiko ani ve kimdo na sama tiko mai ongori. Wakambimbi tiko ve kimrao na ngone o laisani ke Tungera. Wakanuni vinaka tali tunga yani memera lobo vinaka wakalevu na siama tiko mai na kavini kua no taka ni o ni mbula vinaka tiko. Ia, wikenda tau e California, wikenda tau e Amerika, tau ke la tiko na mbaki ngoa, mbaki tiko ni veindingi. Da wakamuri tiko na itukutuku ni vanua levungo Amerika, da sana rongo tiko na weka soya tiko memba leta tiko na veindingi. Au ke la e wakai rongo tali tau mbaki ngana veindingi na mbaki ngoa ni mai tu tali tiko o Donald Trump ka sasanga tali tiko koe mena tora tali ni tutu waka presidendi ia leu sarna kena vital noa. E lasa via na singa ni sudu endua me lubengu tiko e laka ni vale o te ake tau vital noa tiko sanga i tuko no koe ia vinaka saranga me presidendi tali o Trump o tinga o sawai ni goa iau koe o ingo saranga na vuna e ndando sanga me da koni vital no taka kina na politiki se na nonda wakambauta wakalotu e na nonda loma ni matavu vale se na ndona vanua enda tiko kina wakaleo ba letanga ona ngani ndui tu na nonda rai ia au asawa se tika ani na vida na singa sawoti ni rua na state na ngonongoro sa bokoda levi saranga rona they Trump me kuni volai na dana me kuni tambaki na dana avira na tu en na vendingi ngo na primary election mantongo primary election e ana vi state keve merna ndingi taka se o they me na mata takira ke na vendingi levo se na general election kana ge bakai duriti na bulo November rona na state ngo na Colorado ke Maine ka rau senga saranga ni robina kato rau me biu na they Trump and mera vendingi kina na ngona ni vendingi ia sabati ko ya do tala ka unge rongo na single butunga ni ko o mani wakamurete o mani tukutuku se na news na ono levongo Amerika o mani rongo da sarakina wakamio wakasama sarto ngabi yau ni sange irto kota daki tiko mai ngorto na Democrats ni konei ni o Trump e na ngona e a value taki tuki na ngona e a toru tuki na koe ni tutu waka presidendi e levo na ngai konei tiko ngo ni levo na matani tu kara rauninda kaya me waka me meatha tuki Amerika e ra soli lava mai se ra a soma mai na i lava na milioni roti tuko ni 2.8 na milioni na dola na i lava e somi mai a vetarambu Trump ke na nona bisinisi e na ngona mandanga e a veliu takitiki no koea rua na matanitu le levu ka rongo take mai ngor na matanitu mai China e soma mo koe 5 na milioni na dola e na bisinisi ni Trump o tianga i tiko tali o Saudi Arabia. Ora tona matini tule lewe a rambiu i lava mai se rasoma mai ni lavo ka ngai kunei tiko ngoa ni lavo e lako mai a seanga ni mbaleta tiko na matini tu Amerika. E mbaleta saratunga na non-rabia waka lama vinaka take Trump e na non-ra bisinisi ngā wakata ki rai. E seanga ni mbaleta tiko na vonua levongo Amerika se na mena benefit kina na matini tu levongo Amerika. E ana vi kai so erto sa laki waka de uta daki tiko mai orto na Democrats e na ngonongo ka wakabu tal no sartali tunga waka levo. Ia koia undo tuko ni tiko ni vonga be kanda e se senga mbeka ni rawa ni ndese na mai vendingi ana vono levongo Amerika. And that's okay. Au ona no mangani na vinaka menda na wakamure tiko menda na kila tiko na veka e ava tiko e na vonongo me bakani inda sa mai tiko kina sanda mai tiko kina senda sa mani rawa ni vendingi se senga e ndona kaura ni kaya ni bunga vira na luvenda na makumbunda e na ado na ngona o iro talanga e sar na rawa ni na vendingi na vono levongo Amerika ka bimbi kina menda na kila tiko sombeka na tiko na wakasama se ti da mi o me kila kina e na senga sarani ndona kena yanga via we na nungu bula na visinga yo ke wakanda nge rei waka titombu da rei da waka malua na veka lelevu na veka lalai ke de adu tiko ona
na government level and enta na mai wakilana kena rebu-rebu. Koe ana wunau ndo mai wasi e tiko ni kina na vekai adu tiko e na matini tu, sa watiko ia na vindingdingi, na nonreto sa wunau tiko, o era na wunau tiko ngo, memba leta tiko na vindingdingi, nge last tiko mandanga via o na debate er to dakawa tiko na Republicans ero e senga mandanga ni via laka ni o Trump me na ler to li vital no vata ke rau karo didi tali tunga ngo DeSantis vata ke Nick Haley kon marama e didi tali tunga tu tali tunga ko memba leta na Republicans sanda nanga i rede tiko they verto na tolungo me sana matataka na isonga-songa vaka politiki na Republicans ki na vindingdingi levu na e na bulo November. Nunggurai, go nunggurai nga bakati kia, dhambe ka nunggurai. Da soli bakasama go na nunduto bata-bata, nunduto may vital no tu enikina. Nunggurai, o rongo mero e alabata, mero nindua nga vera o etu, o either DeSantis se o Nick Haley, merawa ni mero nge didikina bata ke Trump, at least that way na ronindua vera ungo mai na non rito sa lewe tolu tu kena bal talanga sana wase baka tolu na dingin ya ke baka me ndu mandanga vera ungo me dengu tu manda me ronge madalanga o de verau e vina kada ke na aurede tiko e baka lewe na banua era sa dingita kini Haley tiko me na matataka na Republican so ke baka mandanga me sa baka suka mai DeSantis o ia mandanga baka tikiau itu nga na nunggurai tu nunggu vakasama member letir na didi tenggo ya ko nga ya sanda mai tu na bono le bongo Amerika ndonu nga menda na vakamuritu na beka so ya tiko baleta ni sama tiko kina sarau tiko kina nambula karitiko na lubenda erna makumbuda talenga radio bulan do vata ke tiko sana ulu tango ni vina kata menda mai vital no kina ninge bola mai sa mai ve mamando na ono na kavi vina kani vakarombuka ndai ne ka ono na kalima ni singa ni vula January ka ono tiko ni singa ve kem do mai viti vakanu ni vina kani tosa vina ka tiko na vaka rau kin singa tambu singa vako na ki tiko ngo o kilando singa tu ni roninda kana singa ni kana kokonda na sasalu ni waitui gai rau tu nongo ke bakanta sa ando daka tiko na singa vakaroa me viti o tukuni tiko me via ngono ko sa rau sandalanga na market sa boli tukina na boli tek tukina na tavio ka sa sambuta tu sa tawai plastic tu boleh ngando na tanga tavio kaya sambuta tu ndo na kemo kokonda sa koe sartunga ya totoka tu na bula mai nonda waka nui ni vina katika ni vekem do na singa lebu vina kani vakaroa ndai waka bimbi tiko vekem do na vetumbuni ndo sema tiko ngori mai sabu bula vinaka anti to pakatanga kina ve laisani ke tungera
Nambukan dongole na kororui dongoni Au sata lebaot Namanua konamon Nambukan dongole na kororui dong Eu osotini umaidabu yala Taidabu tini asana Rongole komaduata Eu osotini umaidabu
Dendram beka na ngola ni kibal ni lote na buku ni oso pakadadaka. Sen drakin-drakitan beka na itos-tos ni mbula. Kuo ni lenga sinu ingaw-gawa. Nana magi mai kina programa warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Rungo na bima manione na kabini buku lulu bei kemundo e California. Bima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei kemundo e biti. And a radio bulando wata San Francisco. Me kauti kanda wata mai. Mailangi ruyawa beyo.
Radio Bulan Dua Vata, me kau ti kenda vata mai. Mai San Francisco ki buru-bura.